Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foittó farattú ekcót ekcót manúic, maiya manúic hone niyalaibó de, híyan hone goríbo de, añára tuwai no fair. Tuwai no fama hone goijjé de, Daktor Irsad Nuri Solim Malik. Daktor loi Nuri Solim Malik goijjé de. Toi híyan tuñí keéne buzíla? Aññí buijjí de, hítara zettór mazé dhoóñr kualar, hítara hoóite dhoóñr kualar né, goitté ebbé cúñço maincór ham gorédde. Etólla añáráttu híin goríbo de hone? Lidare. Lidaror hotá. Allaye zeduggún mamela hoiyé, bekkún ezzonor zimma dito hoiyé de. Farar mazé eggúa ezzonor zimma. Dhoóñr eggúa ezzon. Hókumotor mazé yó dhoóñr ezzon. Ar duniyar mazé zedún musolman asé, ér bútore yó dhoóñr ezzon. Honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Maiyafuaindór bútore yó dhoóñr honnúa? Ar ma Fatema rodiyallahu anha. Toi étolla bekkúnottú, añáráttu bekkúnottú de asé, híin age buzá foribó. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame keéngorí soillé, héndilla soli zana foribó. Tar baade maiyafuaindóttu añár ma Fatema rodiyallahu anha zendilla hoiyé, zendilla gorí aiccé, maitté, háiye, loiyé, héndilla gorí sola foribó. Híin fonná, híin fora foribó. Maiyafuaindóttu híin fora foribó. Añárar maiyafuain jihadi kiyólla noó? Añárar maiyafuain jihadi noó. Añárar maiyafuain jihadi óito bóliyaré añára eçé góli goittám. Añárar maiyafuain jihadi noó. Ítarar fua zar duañttú añáráttu kessú nai, añára zai no faribá hoó. Yá Folistinor mazé sáwa. Maiyafuainde alhamdulillah foredde sairjon, ezzonottú sairjon cóhid óiye. Alhamdulillah, aññí cóhidor ma. Ar ezzonottú fañszon cóhid óiye. Beçi uwá zará duizon asé de. Hítara ki hoódde? Añáttu fañszon cóhid óiye. Alhamdulillah, dua gorér. Toi yián kiyólla hoódde? Duniyai hoódde yián 60 bosóijja zindigi. Yiánttu dóu foribó. Hoçé zaa foribó? Jonnotot. Zodi sóiyi gorí táke de óile jonnotot zaa foribó deri, noóile jahannamot zaa foribó. Toi ítara hoódde cóhid ói giyói añár fuain, bekkún jonnotot giyói. Ar eçé de asé 60 bosóijja zindigi, edúkkun tomáca fúrai giyói. Híin añárar maiyafuainde nosiné. Hé nosiné de nosiné, ítara nosiné de, mouloiyo nosiné. Amamo nosiné. Hónike kissú nosiné. Hétolla bóle dhem, añára dhem háiya manúic. Dhem háiya manúic hoilé añára aré. Duniyar uore Mogor foijjonto, Dumore foijjonto zaga zomin diyé, kuurore, cíyalore, mane cúor asé de cúorore foijjonto zaga diyé. Zolom modé tuáñra dulus yián tuáñra táiba de. Añára kiyá no der? Híin añára hóor ói giyói de. Manúic añára bekkún hóor ói giyói. Hóor hone banaiyé? E duwá maincé banaiyé diya. Hone hone? Hér bútore amamo asé fúañti. Mane hé ek lombor, sair lombor modé amam. Ek lombor moloi hóor banai félai de. Añáre. Dui lombor de mastor. Í ze hone goríbo, ek farattú sairjon, 10 zon, 15 zon, 100, héndilla niyalaibó diba, honnúa lidare. Añárattú lidar nai. Bái fútore hoóidde lidar añárar bútore nai. Lidar zibá niki bútore goliyaré hotá hoór, híbar hotá no manedde. Híbar hoiyé de hotá mozin zodi añára goittám, añárar dec añárar ehón aigéte ói. Ehón, ehón. Yar zomisót óiye de hotágan, mane de asé, Nuri Solim tara giyánor 12, 14 zon de asé, cata ne ki ki baindé hoódde, hítara, iín óito no zodde no ne, matitu de no zodde. Hé hotá hori hoito de no zodde. Golai félai de iín. Hotá iín golai félai de. Yá asé né hotá yían? Zomisót de hotá añárar koumor bútore asé né? Hotá yían añárar zomisót de, añárar hók añárar loi. Hé hotá yían nai. Tarak naitte naitte, tarak naitte naitte, tarak naitte naitte, añárattú din zargói, ar dec hoñtté lore. Añárattú tarak nara fore de goza. Untí hána gorí der, duñri zaiye hána narar, arekkánottú zai duñri giyaré hána gorí der. Kistir modé. Yá mesal hoilam de baade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi, guzar no, mottó ke dhoóñr aiyé de abas. Abas dhoóñr ói zagói, ó bazi, onora mottó no. Híin nizor furani loi, nizor zaze zoli uçé de, tái tái. Kiyólla? E manúic endilla ken borbad zai fare buliyaré. E kisimor ken manúic borbad zai fare. Fonná fori ken manúic borbad za. Hé? Foicálla buli ken endilla goré, endilla dórforar. Ruáingaye hálal no sar, háram no sar, kiccú no sar. Uggúa tuáñra bekkúne dóri ar uggúa lidar bano na. Uggúa lidar uiththíle lidar uggúa mari félaila. Muhibbulla táite honó uggúa manúic mari háiye né? Honó ekkán hoijja uiththé né? Bekkúne hondilla cántir moze, giyar moze, rifúzir moze. Manúicore zeén hoiyé héen aiccé, héen hoór, héngila falon gorér. Íbare mari félaile dé noní, Malaysia zargói, oçé zargói, héçe zargói, mori zargói, doriyat morer, faárot morer. Buijjó né bazi? Yá zedún niki, mani hotábattára añára buzí farir. Hoór, Abu Majide hoódde yíantu buzí farir, de noóile añára buzí no faittám. Ére Bormáye ki hoódde, ki no hoódde, Bormá bisór moze hottú hoçé giyé de, yían añára buzí no faittám. Híin hone hoói hone der, Abu Majid ezzone. Tui Abu Majidore hoó, Bormá bisór moze tuñí ekkána gorí hoó, añára no buzír. Tui e no buzíle tuñí ham keéngorí goríba? Tuñí de buzón nái, tuáñrattú de buzónor maada íba nái. Gór ekkán bañdá forer, tuñí gór bañdíbo keéngorí yían zudi no buzó de óile tuñí gór keéngorí bañdíba? Dec luwa forer, dec loite keéngorí luwa foribó de yían zudi tuñí no buzó de óile, tuñí deccán keéngorí loiba de? Hók luwa forer, hók keéngorí loiba de yían zudi no buzó de óile, tuñí hók keéngorí loiba? Ó bazi ókkol. Eé? Tuáñra hók keéngorí loiba? Tuáñra yá decór moze zedún manúic asó, ezzonó de manúic hók loibo de, dec loibo de yían de no sine. Eé? Yían zettó no sine, to manúic ki ói giyé goi, Ruáingga ki hondilla giyé hoó faro na? Ezzonor gussá ezzone hár de. Ezzonor gussá ezzone hár. Eçé uggúa maincé hoó de yá, ek lombor ducmon bóle Borma, dui lombor bóle Mog, tin lombor ducmon bóle Bangladec. Ek lombor ducmon añárar activist ókkol dite. Ítara. Activist ókkol de, híin óilde añárar ek lombor ducmon. Dui lombor ducmon óilde Bangladec. Tin lombor ducmon óilde Mog. Sair lombor ducmon óilde Borma. Buijjó né bazi ókkol? Sair lombor ducmon óilde Borma. Toi sair lombor ducmon tuáñra buzí, keéngorí buzí faribá? Aijja zudi Nurussallin Matara activist ókkol de híin zudi uggúa ói zaito goi, añára zudi uggúa ói zaitam goi, bekkúne zudi dec hókkan loibálla kucíc goittám, Bormaye añáráre ki gorí faittó de? Ehón, ehón dibálla foittó añáráre. Ehón, ehón añáráre dec diya foré, hók diya foré, ehón, ehón dibálla foittó. Moge añáráre engori mani faittó. Hé yadi manúic goli zaito. Ya kessú fissá marer, kessú zaibo buli hoór, kessú no zaibo buli hoór, kessú ore bútore goille. Mane ze zora zora horhora basor dóil, lumbur zolor basor dóil. Toi lumbur zolor basor dóil zetto toi ye, tar bade ye mane bekkún lumbur ói giyói. Añáráre dec faito no dedde Nurussallin Maloi, Dhaktor Issa loi. Hítara saádde ki, ma kursi. Kursi saádde ítara. Baccá hókumot goríballa, Sina hókumot goríballa. Hítarar akida saiyí de aññí, Sina akida. Hítara baza honikka masi no faribó, hítara zeén hoó sola foribó. Há? Sina to nila, hókumote zeén hoó, hí sola foribó, oinno honikka masi no faribó are. Endilla ari. Sin óibo né, añára de Sinaye faredde, añára de Musolman. Musolmanor muúntu Sina hókumot ói faribó né? Komunist hókumot ói faribó né? Añára loi Mog loi keéngorí miyaiyum? Añára loi Mog, Moge saádde hók, giyane dec, añára saádde hók. Añárar hókkan añára faidde saádde. Adda asé, añárar akida asé, Islami akida. Hítarar Mogor akida asé, giyane ni, giya, kufuri akida. Añára loi tará loi keéngori bonibo? Há? Ó bazi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.